Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aziya onorar muúntu kessú hotá loiyóre házir óiyi. Age Allar cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Yar baade zaiyóre aziyar tarík óibode 20 tarík, 2 mac, 2025. Añí onoráre aziya odode baiththát goríyore video céc gorí diyum. Onoráttu yián fúniyore hók adde nahókore forok gorí fara óibo. Muúntu Romzan ekkán aiyér, añáráttun fobittoró din. Tóile yíanor mazé añára ziyán goijjúm, yían bálailla goijjúm de, bála rastalla goijjúm de. Allaye zeén néki 11 mac ziyán néki guná háta goijjí, e guná háta maf saibólla mac íba aiyér de. Tóile éçe bútore ki sóiyi, ki nasóiyi, ki hók, ki nahók, yíanoré onorá bec kom goríba. Kiyá koumor bútor fítana, fozzat, iín beci neelibólla sar. Yíanolla bóli kessú kessú báiyaindóre nosiyót hísafe zaibó, ar kessú báiyaindóre icára hísafe zaibó. Honikiyóre gali gulac noóibo. Hotá hoiyúm Allar waste, zodi manilé manibó, ar nomanilé yían tarár fáisala. Añí onoráre ekkán 6 minit óito fare 40 sekend, eddúr goríyore ekkán hotá fúnaiyum, añíyo fúniyum onorár muúntu, baade añíyo fúniyum, onoráyo fúniba. Fúni baade fáisala goijjúm de. Aijja noóile éçe bútore fáisala nogoijjúm. Añí ezzone decide nile, tóile yían añár golot solot óit fare. Onorá fúniso. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yián to kúda Bormís leká tullá ma. Onorá yián ekká foriso ya. Toi yián to kessú añí zoruriya hotá hoiyúm. Toi zibá néki Dil Muhammod bóli hoóra, itattú añí diyán hotá sual goijjúm. Tui ki rifuzi náki rifuzi noó? Tui ki jenosaid háiyore aiccós dé náki no aiccós? Añí tottú ek lombor mazé yián sual goijjúm. Añí mastor Dil Muhammod zibá asé, ibáre ekkán hotá hoitó saidde, honnán hoilé, toré honó pablike honó neta no bana, toré honó pablike honó zimmadar no bana. Hotá buijjó né? Tui loiyóre rifuzi asé de ín loiyóre honó taaluk nái. Tui éçe rifuzir talot zaiyóre dhoilla bodhoilla ham ókkol goijjós, ar yar baade ki ki goijjós hoó de ínor riport ókkol añárar hañsé aiccé. Yar baade yar bútore ekkán ziyán néki tui zibá Mohibullar zagat tíaiyé de, zibá néki ARBSS zibá organization chairman, zibá ehón accíl, age accíl, Mohibullar táite íba secretary accíl, ehón íba chairman hísabe asé. Toi tui ibáre dóngi dór hoódde, mari félaibolla ziyán néki dóngi ókkol diyós, yián kiyólla diyódde, yiánor sual añára tottú yián fusár goittó sair. Ibá loiyóre, tui loiyóre ki hondilla sombonde goijjódde yián? Toi yián añí tottú zainto sai. Tui ibáre kiyólla dóngi diyós, ar ibáre mari félaibolla hoiyóre dóngi kiyólla diyódde, kiyólla galali goijjós, kiyólla boikkódde yián? Yar baade tuittú thiañ, beci thiañ asé hoór. E thiañ ú faiyós hoçé? Tui tákotte Koccobazar. Tor gór bari óilde Koccobazar. Tor bouwa foijjonto tor átor mazé nái. Tui abbar Ruáinga refugee talot zaiyóre Ruáingare dóngi dor hoódde yián beci bul. Aññí toré next time mazé mana gorír. Tui Ruáingar torfóttu tor honó ekkán ki nái. Akkuweri nái eçe matibar. Tui ze zagat asós, e zagar mazé tor cánti gorí tuá bát hagói. Tui eçe nak no golais. Tui zodi nak golaiyós óile, tui zodi eçe zodi ar ebbar zodi Zubairore zodi dóngi diyós óile, yar fore buzí faribí añára pablikor torfóttu ki goríyum de yián. Hotá buijjós né? Ettór mazé tui soga hane bon no dekíbi, ettór mazé tui hári no faribí, háribolla rasta dó no fabi, yián kéyal goris. Hotá buijjós né, Dil Muhammod? Tar background fura biodata beggín añár hañsé aiccé. Tui bála ói zagói. Añára óilde refugee, buijjós né? Añára zeén refugee, zeén pablik, eén añára, añáralla añára mati fariyum de. Tuáñra mati no faribá. Tuáñra refugee ó no, tuáñra Arkanor honó ekkán ki nái. Honó ekkán attuatta nái ó, ar Bangladecor ó honó ekkán attuatta nái tottú. Foroborti buzí faribí, añára Bangladecor press club ottú foijjonto aññí ki goríyum hoódde yián, foroborti buzí faribí. Tui Koksabazar tákos, press club hoódin ki zinós, tui sinós. Buijjós né? Press club ottú zodi tolla abas tula forer óile, tolla honó ekkán gorá forer óile, tui ettór mazé honó mikká rasta no fabi Bangladecot. Toré government e giya gorer, tor government honnúa óiba? Há? Tor government ore añárar loi hotá hoitó hoó. Tor government honnúa añára ekká sai. Tor government íba honnúa de, añára ekká sai, tor government ore añárar loi hotá hoitó hoó. Ó, deikkós, bóna dehá zai de. Hoçé asós? Tui hoddúrot asós, hoddúrot nái. Tor gór hoddúrot, hoddúrot no, beggín añár hañsé asé document. Tui ar uggúa nirohóm maincóre tui dómki dódde mari felibálla hoiyóre. Kiyólla tor ki hóti goijjé íbaye? Há? Íbaye koumolla, íbaye dine sóccaye, íbar decólla, íbar koumolla, íbaye matibó. Tor ki bái eçé? Há? Tui kiyólla dómki dibi? Há? Tui dómki dibar odikar ki tottú? Tui honnúa? Dil Muhammod dare hoidde tui honnúa? Há? Tui hoçé ki ki goijjós sór dine beggín lei saccé to. Foroborti buzí faribi tor hálot ki óibo de yián. Tore tui buzí faribi. Cukriya bái, buijjós na? Onora to fúni faijjó. Yián óiye de discuss, ze murubbi óiye niki hotábattara hoiyé, añárar Dil Muhammod báiyore ekkán zodi matár dhemak no tákile matár dhemak diyé, zodi siyasot no buzíle siyasot diyé. Añár doribanot, onorár doribanor mazé keén de yíanoré faisala diyén de onora. Aññí ezzone faisala no diyum. Tóile yar bade zai, zodi Dil Muhammod báiye zodi Dhaktor Zubairoré maribólla, haçibólla húmki diyé de zodi óile, yíanor mazé añára Ruáingga koume añára bicí dhorai. Kiyólla dhorai de? Zar baforé kuñíre háiye, dheñi dheñi dhorai. Añárar mastor Muhibullah sáfore Dhaktor Zubairor age zibá niki accíl, íba mastor Muhibullar Dhaktor Zubair hoódde íba sekretari kerani accíl de. Íbare zehón mari félaiyé, Ehón ibá CRPH or uggwá chairman hísabe asé dé. Tóile íbare aziya 7-8 lak thiañ diyóre, íbare engorí bicí kothin goríyore, dhoóñr dhoóñr manúic ókkol hát óiyore, ar Bangladecór oboido sorkar accíl de íba uddúa hát óiyore, engoríyore Muhibulláre hottá goijjé. Toi yíanolla bóli, yían engorí hottá gorí baade, ARSA r fíçor uore diyóre, ARSA r uore dhoóñr dhoóñr enzam ókkol lagai dil. Tóile uoror Alla razi asé, honókkan e enzamottún honókkan hói-hóti gorí nofaré, Alla razi accíl dé tolla. Tóile yíayo Dhaktor Zubairoré zodi, Dil Muhammode zodi endilla húmki diyé dé zodi óile, foroborti honíkiye zodi Dhaktor Zubairor gaar mazé uggwá thulki lagaiyé dé zodi óile, ARSA r fíçoré zodi lagedde zodi óile, mamela yían aññí uggwá Rohingyar fua hísabe, aññí uggwá Rohingya hísabe, aññí Dil Muhammod báiyore yían hoiyóm, yíanor dai daitto tuáñr uore ói zaibói. Kiliyar gorí tuáñr uore ói zaibói. Ar noóile eçé koume ehón tuáñre nosaribó. Tuñí kiyólla Dhaktor Zubairoré húmki diyó dé? Dhaktor Zubaire ki gorédde, tuñí ki goródde? Dhaktor Zubair óiye dé jinosaid háiyore rifuzi boni aiccé dé. Tuáñttu thiañ asé dé, Arkanor mazé thiañ ín rakí nofaredde tolla Bangladecór mazé estániyo zagar mazé zaiyóre ekkán gór bára loi, bilding bára loiyóre tuñí tákibolla, tuáñr cúzuk cúbidalla tuñí Bangladecót aiccó dé. Tóile tuáñttu thiañ asé bóli tuñí Rohingya koumor muhajir kemot aiyóre tuáñr thiañ dahái endilla zonosóba ókkol goríyore tuñí mone hoó de endilla hotábattára hoói nofaribá. Kiyá tuáñr hók nobone dé. Ze murubbi óiye hoiyé, murubbi íbaye beggún sóiyi hotá hoiyé. Tóile yar baade zaiyóre tuñí zodi endilla hóraf zodi nohoó de zodi óile, nohoilé tuáñlla Bangladecóttun, Dhaka News ottún keéngoríyore tuáñlla news paper ókkol neillé. Añára news paper ín dekkí saiyí. Hotá buzí faijjó né? Dil Muhammod bái, koumor muúntu ador muhábbot loite, fura koumor muúntu ador muhábbot loite bicí ham gorá noforé. Koumoré bukot loite. E hátgana ham ma koumoré, fura koumoré bukot loi fare. Thiañ foicá loi zodi bol goríyore, hol goríyore, pawar daháiyore zodi koumor muúntu ailé, ar noóile 10 zonottú muhábbot faiba de. Ar noóile 100 zonottú muhábbot faiba de. Ar noóile 1000 maincóttun tuñí faribá de muhábbot faiyóre. Kiyá? Tuñí 1000 femiliré di faribá de. 1000 femiliré ek mac di faribá. Tuáñttu foicá asé de ín loi. Allaye tuáñre foicá diyé de ín loi. Ín halali foicá ók goi, harami foicá ók goi, tuñí ek bosór di faribá ari. Ek bosór di faribá 1000 femiliré. 1000 femiliré zodi tuñí ek bosór baade diyóre, ek bosór di baade, ek bosór baade zodi tuñí zodi nodó de zodi óile, tuáñr opozit lamiyóre tuáñr gaar uzu zaibo. Ibá óiye de Rohingya koumor sebok. Ze zetokkón di faribó, etokkón íbar fokké sobut gorí zaibo. Ziín niki ARSA zindabad, Ettefak, Al Jihad, Bangladecór muhajir kemot hoiyé, yían Allar wasté hoiyé de íni. ARSAr torfóttu honó uggúa muhajir kemor mazé 12 thiañ uggúa ARSAr torfóttu modot gorí no fare. ARSAttú toufik nái de dóro na. ARSAttún lage de ki, sóru saman, hát atiyar, ar éçe fuain ziín asé, zandar de komandar ókkol, ítarar zorurot ókkol fura gorá foredde. Koumoré ehón lóti di diyóre sobutar banon, yían ARSAr bútor, yían ARSAr kanun manai. Hotá buzí faijjó né? Ín zedún niki maincé fal maijjé, naissé, haindé, dhak diyé, ín beggún Allar wasté diyé de. Honikiyóre dhoraiyóre diyé de no, Honíkiyóre córmai yó diyé dé no. Honíki thiañ lufí yó diyé dé no. Ziyán goijjé, yían Allar waste goijjé dé. Ar tuñí zodi 1 bosór 1000 femilire salai baade, tuñí 1 bosór baade 10 din tuñí tará loiyóre talukat no goríso, ar thiañ foicá no diso, no hábaiso, ba tuáñrore ki hóbor sole dé, tói ore hoi faribá dé bosór hodin. Acá gorí de eddúr óile buzí faribá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla bicí bicí cúkuriya. Ar muúntu noya noya bidiyo ókkol saité mone óile añárar cenelore subscribe, like,